J'ai les doigts qui collent, j'ai le nez qui coule. Je voudrais qu'on me console et je me roule en boule. Je me roule en boule. Vous voyez, hein, cette structure dans mon dos. Eh bien, je me posais des questions en la regardant, justement. C'est étrange, hein? C'est l'atomium de Bruxelles. C'est l'équivalent de la Tour Eiffel de Paris. Mais le symbole n'est pas le même, hein? Parce que la Tour Eiffel de Paris, c'est le symbole phallique. Alors que là, c'est plutôt un symbole merdique. Parce que ça représente l'atome. Je ne parle pas de fromage. L'atome, c'est évidemment, ça fait référence à la physique nucléaire. Hein? Et physique nucléaire, on pense tout de suite à Hiroshima et Nagasaki. On pense aussi à Tchernobyl et Fukushima. Et là, on cesse de rigoler. Hein? Alors vous avez tendance à croire que les Belges sont comiques. Il suffit qu'on vous dise « je vais te raconter une histoire belge » pour que vous commenciez à rigoler. Alors, moi, si vous deviez vivre ici, je vous assure que vous rigoleriez pas du tout. Il pleut comme vache qui pisse. On est gouverné par un roi d'opérette. Nous avons deux identités différentes, les Wallons et les Flamands. Alors, les Flamands ne sont pas aussi drôles d'oiseaux qui vivent sur les collines. Hein? Et les Wallons ne sont pas des rongeurs qui vivent dans les Wallets. Parce que la Belgique est plate, comme Jeanne Birkin. Alors, ce plat pays que Jacques Brel a si bien chanté, avec un ciel si bas qu'un canal s'est perdu, avec un ciel si gris qu'un canal s'est pendu, hein, quand même. Jacques Brel était belge et il dénigre pas. Jean-Rosé Cosimon, qui est un poète français, a très bien décrit le ciel au-dessus de la mer du Nord. Ni gris ni vert comme à Ostende, et comme partout quand sur la ville tombe la pluie et qu'on se demande si c'est utile et puis surtout si ça vaut le coup. Si ça vaut le coup de vivre sa vie. Bon, il faudrait pas prendre Annie Cordy comme modèle, parce que la pauvre, elle est yo-yo, la tata. Non, le chanteur belge, c'est un chanteur qui foutrait plutôt le bourdon. Il n'y a qu'à voir. Moran chante le blues, et Arnaud n'a que les yeux de sa mère pour pleurer. Ma mère, elle a quelque chose dangereuse, quelque chose d'une allumeuse. Oh, quelque chose d'une emmerdeuse. Prenez-moi par exemple. Je suis un Belge ordinaire, né dans une famille ordinaire, avec la mère qui ne dit rien, ou bien n'importe quoi, et du soir au matin, sous sa belle gueule d'apôtre, et dans son cadre en bois, et la moustache du père qui mord d'une glissade, et qui regarde son troupeau bouffer la soupe froide. Moi, c'était la plus belle période de ma vie. Faut pas se tromper. Parce que la Frida, dont parle Jacques Brel dans cette chanson, je l'ai épousée à la fin. Et nous sommes allés vivre à Gand, dans son appartement. Nous avons fait 3 enfants. Mais au fil du temps, la Frida, elle est devenue con comme la lune. Elle qui était belle comme le jour, pensez. Moi, je me suis peut-être pas arrangé non plus, hein, faut dire. Parce que du jour au lendemain, elle m'a mis sur le paillasson avec mes valises. Ah, je me suis retrouvé sous la pluie, comme au stand et comme partout. Vous connaissez la suite. Et là, j'ai touché le fond du désespoir. Faut voir, parce que mariés, nous étions parents de 3 enfants, unis comme les 5 doigts de la main. Mais quand la Frida m'a mis dehors, j'ai dit pouce. Seul et son travail, la société m'a mise à l'index. Et sans raison majeure.
sans domicile fixe, je n'avais même plus mon nom dans l'annulaire. J'aurais pensé à me supprimer, va. Mais mon suicide aurait quel air? J'étais mal dans ma peau, mais j'avais beau me retourner, je ne suis qu'un paire de gants. Depuis, je n'aime plus les moules. Allez savoir pourquoi. Moi, je n'ai plus la frite non plus, hein. C'est peut-être lié. Qu'est-ce que vous en pensez? Et je me roule